A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc Fi^li^bin Guoqv naaiv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic aac, yie liuz zanc tov saeng-yietv mbuo dauh dauh mienh muoz orqc, maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv, mbuo benx haaix fingx mienh yaac zeiz muangx jienv naaiv wuov orqc. Nor mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Naaiv deix caamx yie mbuo yiem naaiv za'gengh juangv nyei. Hnangv naaiv nor yie butv deix hlaax, gorngv mienh muoz-doic haiz yie hnopv nor, se za'gengh nyei tov zuiz camv nyei oc. Nor mienh muoz-doic, norm-norm leiz-baaix faam doix jienv norm ziangh hoc mbuo lomh nzoih daaih buangh doic yiem naaiv. Se laengz zingh meih mbuo camv haic orqc. Bun fienx bieqc daaih, maaih deix yaac naaic waac gan Facebook daaih. Nor ih hnoi naaiv yie maaih zeiv fienx yiem naaiv, naaiv se benx wuov zoih nqanx nyei fienx. Nor hnamv daaih orqc, meih se yiem longx nyei, se laengz zingh dongh wuov fiev fienx daaih jiu tong oc. Zoih nqanx gorngv, jiu tong caux dauh dauh fin-saeng dongh juangc jienv zoux dienx taaih nyei gong. Meiv Guoqv fin-saeng mbuo yietc laanh yiem yietc norm guoqv, haaix zanc duqv haiz dienx taaih yaac haiz fin-saeng mbuo nyei qiex hnangv jangx buatc jienv hmien nor. Naaiv orqc se gengh nyei laengz zingh Ziouv. Orqc, maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv, mbuo yiem haaix ndau yaac zeiz, nor mbuo haih jiu tong yiem naaiv dienx taaih, se gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dongh gorngv waac nyei mienh orqc, fih hnangv nyei yiem yietc laanh norm guoqv, maaih deix yiem Taiv Guoqv, maaih go weic fin-saeng yiem Meiv Guoqv, yie yiem England Guoqv, se yiem Janx nyei lomc. Kungx nor gorngv hnangv maaih mbuo Iu-Mienh yiem naaiv orqc nor, mv baac yie gengh nyei laengz zingh Ziouv, norm-norm leiz-baaix faam duqv daaih gorngv waac jiu tong caux mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv. Nor, naaiv fienx gorngv, gengh laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng mbuo camv nyei, siev jienv qangx caux ziangh hoc zinh nyaanh weic dienx taaih. Yaac laengz zingh manv zanc fin-saeng gapv waac bun bungx cuotv dienx taaih bun yie mbuo jauv-zei duqv haiz gengh a'hneiv haic nyei. Yaac laengz zingh guei liemh fin-saeng dau mienh muoz-doic naaic nyei waac fai gorngv Ging-Sou yangh naaiv dienx taaih gengh tengx duqv yie mbuo camv nyei. Maiv gunv yie mbuo maiv duqv naaic taux, mv baac ganh dauh naaic yaac tengx duqv yie camv nyei. Nor hnangv naaiv orqc, gengh laengz zingh ziex dauh mienh muoz-doic meih mbuo naaic daaih. Nor maiv daan gorngv tengx meih ganh hnangv, mv baac tengx ganh dauh duqv. Nor hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, tov meih maiv dungx la'kuqv se gorngv maaih haaix nyungc dongh wuov meih maiv mengh baeqc, maiv dungx liouh jienv orqc, gunv naaic daaih nor, guei liemh fin-saeng a'hneiv nyei dau mienh muoz-doic naaic daaih nyei waac oc. Nor naaiv orqc fienx gorngv, haiz fin-saeng mbuo gorngv taux nziex dienx taaih oix dingh nor, nzauh nyei weic naaiv yie zanc-zanc daux gaux weic naaiv dienx taaih nyei gong nyei oc. Nor orqc, gengh nyei laengz zingh naaiv zoih nqanx orqc, meih camv haic nyei dongh wuov meih daux gaux weic naaiv dienx taaih nyei jauv, se gengh nyei laengz zingh Ziouv dongh wuov orqc, Ziouv Tin-Hungh corc bun qangx mbuo haih duqv buangh yiem naaiv dienx taaih, duqv lomh nzoih daaih muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac jiu tong yiem naaiv. Orqc nor, mv baac mbuo mv hiuv gorngv haaix norm hnoi mbuo mv maaih dienx taaih aqv. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, dongh wuov ih hnoi mbuo maaih jienv bun mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Orqc, dongh wuov mbuo muangx mbuo duqv hiuv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv camv faaux, bun mbuo aengx doh mingh gorngv orn ganh dauh mienh muoz-doic nyei hnyouv. Orqc, maiv daan tengx mbuo hnangv, mv baac mingh gorngv bun ganh dauh caux jienv, fai mbuo yaac orn mienh muoz-doic lomh nzoih daaih muangx naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv orqc. Orqc, laengz zingh zoih nqanx orqc, meih gorngv, tov Zaangc Diex Tin-Hungh yaac tov mbuo nyei Ziouv Yesu ceix en ceix fuqv bun fin-saeng mbuo maaih qaqv zoux jienv Ziouv nyei gong camv jienv mingh oc. Zien hnamv yiem Ziouv Yesu Giduc. Nor orqc, gengh nyei laengz zingh meih bun fienx daaih jiu tong. Naaiv se gengh nyei orn yie mbuo nyei hnyouv camv haic nyei oc. Jiex daaih wuov mbuo duqv haiz wuov fin-saeng, Meiv Guoqv nyei fin-saeng gorngv taux zoih yungz daaih caux wuov jiex wuom nyei leiz. Mv baac ih hnoi mbuo oix duqv muangx fin-saeng gorngv taux Giduc mienh fai sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh naaiv se Ziouv Tin-Hungh ginv mbuo daaih. Nor maaih deix mbuo haiz aqc duqv bieqc hnyouv nyei. Orqc, gorngv taux ginv cuqv nor mbuo dauh dauh hiuv nyei. Mv buoz-dapc doix nyiemz hmaiv liuz corc maaih deix cuqv nor, mbuo zuqc ginv cuqv cuotv. Mbuo zouv lai orqc, mbuo ginv lai nor, mbuo mv longc nyei wuov mbuo ginv guangc orqc. Maaih deix mbuo gaeqv lai nor, mbuo gaeqv zuqc miev, mbuo zuqc ginv miev guangc. Hnangv naaic nor, gorngv taux sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh Ziouv ginv, maaih deix Ziouv ginv guangc fai maaih deix Ziouv ginv longc fai orqc, ginv daaih weic haaix diuc nor orqc. Gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, tov orn mbuo koi Ging-Sou daaih lomh nzoih caux jienv wuov fin-saeng gorx doqc orqc. Naaiv yiem wuov Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'2 zaang da'10 mingh taux 19 yiemc. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'2 zaang da'10 mingh taux 19. Yie dor-ziec meih, meih siex ganh nyei sin zaangc weic yie, dorh yie cuotv mbuangz ndie, yangh ziux jienv dorngx lungh ndie, bun yie aengx haih mangc duqv buatc Ziouv Yesu. Yie dor-ziec meih, jaaix nyei buoz-ziangv weic yie liouc cuotv, jaaix nyei ziepc nzaangc jaax, zorc baengc nyei en liouc cuotv, bun yie duqv dunh yunh baengh orn. Jaaix nyei ziepc nzaangc jaax nyei gaax, bun yie siang-maengc. Ziouv Yesu, yie gueic njiec baaix nzengc meih. Jaaix nyei ziepc nzaangc jaax nyei en, Giduc mienh se Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh nor. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'2 zaang 15 taux 19 yiemc, yie jiez gorn yiem 10 yiemc wuov ninh gorngv, Hnangv naaic, yie weic Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh diev nyungc-nyungc, weic bun ninh mbuo kaux Giduc Yesu duqv njoux yaac duqv yietc liuz nyei njang-laangc. Se gorngv mbuo caux ninh daic, mbuo ziouc duqv caux ninh ziangh. Se gorngv mbuo diev taux daauh, mbuo ziouc duqv caux ninh gunv. Se gorngv mbuo maiv nyiemc ninh, ninh ziouc maiv nyiemc mbuo. Maiv gunv mbuo hnyouv maiv zingx, ninh hnyouv zingx nyei, weic zuqc ninh maiv haih nduov ninh ganh. Oix zuqc mbuox zuangx mienh jangx jienv naaiv deix sic, yaac oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien hatc ninh mbuo maiv dungx nzaeng nyinh nzaeng nyouz. Nzaeng nyinh nzaeng nyouz se maiv lamh longc, kungx zoux waaic muangx nyei mienh hnangv. Meih oix zuqc njiec qaqv zoux nyungc-nyungc weic bun Tin-Hungh horpc hnyouv, ziouc zoux maiv zuqc nyaiv nyei gong-mienh, yaac longc duqv horpc Tin-Hungh zien leiz nyei doz. Oix zuqc simv go maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei henh mbienx waac, weic zuqc naaiv nyungc waac kungx bun mienh gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh hnangv. Naaiv nyungc waac se faanv jienv mingh hnangv butv doqc haic nyei faang-huv orv mingh nor. Njaaux naaiv deix waac nyei mienh maaih i dauh heuc He^me^nu^atc caux Fi^le^tatc. Ninh mbuo guangc zien leiz nyei njaaux yaac gorngv mienh nangh daaih nyei hnoi jiex liuz aqv. Ziouc maaih deix mienh nyei sienx fim lunc nzengc. Benx meih liepc daaih nyei leiz, meih nyei hnamv nyei liuz maiv haih goiv yienc. Naaiv se Ging-Sou nyei waac, dongh wuov yie oix zorqv daaih tengx mbuo hiuv gorngv, ih hnoi mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh se benx ginv daaih nyei mienh wuov oc. Ginv daaih nyei mienh, Giduc mienh se ginv daaih nyei mienh. Yie zorqv wuov dorng jaa nyei jauv daaih benx diqv dien nyungc zeiv oc. Yie gorngv taux norm-norm dorng jaa i hmuangv mienh norm jaa-dingh duqv cuotv daaih se mv zeiz la'guaih hnangv nor oc. M'jangc dorn fai m'sieqv dorn i dauh naaic, ninh mbuo oix longc ninh mbuo nyei cai-doix, oix longc ninh mbuo nyei jaa-dingh, ninh mbuo zuqc ginv. Ninh mbuo ginv nqox, ginv auv, ginv dorn, ginv sieqv. Weic haaix diuc ninh mbuo ginv? Weic zuqc ninh mbuo oix nyei jaa-dingh yiem wuov ndaangc wuov, ninh mbuo oix ninh mbuo nyei jaa-dingh, ninh mbuo cai-doix, ninh mbuo hmuangv doic hnangv haaix nor nor, ninh mbuo ziouc ginv setv mienh daaih dorng jaa. Weic naaic oc, yie hnamv daaih hnangv nor lorqc. Yiem hnangv daaih mbuo yietc zungv yiem naaiv dauh dauh yaac fih hnangv nyei caux jienv hnangv m'nqorngv oc. Gorngv Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei maaih gorqv-zeic nyei mouz deic weic haaix diuc ninh ginv mbuo. Mbuo nyei Tin-Hungh maaih mouz deic weic haaix diuc ninh ginv mbuo. Ninh ginv mbuo daaih weic maaih norm gorqv-zeic nyei mouz deic. Da'yietv nyungc, gorngv Tin-Hungh nyei mouz deic ginv mbuo daaih benx ninh nyei mienh se hnangv nor. Mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh ginv mbuo daaih weic ninh nyei mouz deic. Weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh maaih mouz deic nyei Tin-Hungh, mv zeiz la'guaih nor hnangv. Ninh zoux haaix nyungc yaac maaih norm mouz deic longx haic nyei ninh cingx daaih zoux. Weic hnangv naaic ninh ginv mbuo naaic, mv zeiz benx faix nyei jauv, benx hlo nyei jauv. Hnangv nor ninh ginv mbuo naaic daaih zuqc maaih mouz deic nyei. Yie aengx dorh mbuo mingh mangc nyungc oc. Mbuo mangc wuov Tin-Hungh zeix deix nyei jauv-louc. Mbuo dauh dauh yungz jai nyei mienh, mbuo norm hnoi nyanc jai-zin. Jai, Tin-Hungh nyei mouz deic zeix jai daaih zoux haaix nyungc? Mangc gaax, yie hnamv taux loz-hnoi nor, lauh lauh nyanc nzunc la'kuqv mingh, ih hnoi camv gorx. Tin-Hungh nyei mouz deic zeix jai se zeix daaih weic benx yungz maengc bun mbuo, benx nyanc hopv bun mbuo mienh. Ninh mouz deic zeix naaic. Ndau wuov mbuo nyei mouz deic yungz jai lorqc, gorngv Tin-Hungh zeix yaac duqv nyei. Mbuo nyei mouz deic maaih jai, Tin-Hungh mouz deic zeix jai bun mbuo, aengx maaih yietc norm mouz deic cingx cuotv liuz yungz mbuo nyei maengc. Tin-Hungh zeix jai daaih bun mbuo duqv njang-laangc. Njang-laangc naaic mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc, mv baac longx hnyouv mbuo, bun mbuo hnyouv kuh yiem. Mbuo mangc nyei mienh nyei hmien mbuo naaic, ba'laqc mv maaih njang-laangc haic niaa, maaih haaix nyungc baengc mborqc, maaih haaix nyungc kuonx hnyouv nyei jauv mborqc. Mbuo buatc daaih nyei hmien nzueic gau, njien-youh gau, mbuo gorngv mbuo naaic hmien maaih njang-laangc gau niaa, maaih haaix nyungc longx haic mborqc. Mbuo mienh buonv orv mienh, ninh mbuo dongh wuov deix jai maaih deix yungz daaih nyanc, zoux jai-zin. Yiem wuov deix jai ninh mbuo ginv norm daaih benx gorqv-zeic nyei. Norm ninh mbuo ginv daaih naaic maaih mouz deic nyei orqc, ninh mbuo ginv nor, ganh dongh dauh mienh ginv naaic ninh ginv daaih maaih mouz deic nyei. Mbuo mienh buonv orv mienh ginv jai-daiv daaih mv zeiz heuc jai-nyeiz daaih. Ninh mbuo ginv jai-daiv daaih zoux jai-daiv muih, nduov norqc jai. Yie yaac benx dauh deix mienh. Ninh mbuo ginv jai-daiv yiem wuov deix jai guanh cuotv daaih, mv zeiz la'guaih ginv daaih naaic mangc a'nziaauc. Ninh mbuo ginv daaih dorh daaih liouh, dorh daaih njaaux ninh. Ih hnoi mbuo mingh buonv jai-zaangc, mbuo buonv njaih, mingh buonv hieh juov maaih ndi-koih, ndi-koih naaic se nduov. Mbuo mingh mbatc mbiauz mbuo yaac maaih ndi-koih nyei niaa, yie buatc. Mbuo maaih jaa gaengh tiux, maaih jaa gaengh nou, maaih jaa ziex nyungc jaav ga'naaiv nduov mbiauz daaih nyanc wuov. Naaiv nyungc jai-daiv nyei ndi-koih se mv zeiz nduov dieh norm jai daaih nyanc ninh, mv baac ninh ndouc saaix caux dieh norm jai borngz jaax, ndouv jaax borngz. Ninh nyei mouz deic se hnangv nor. Jai laaic duqv ninh ganh hnangv daaih caux ninh borngz jaax nor daaih taux aqv, ninh maaih jai-ziouv nyei orqc. Jai-ziouv aeqv, zorqv ninh mbuo nyei maengc. Cuotv cuotv naaic ninh duqv camv haic, mv zeiz norm baav hnangv. Jai-daiv wuov hnangv nor ninh mbuo dorh duqv njang-laangc, dorh duqv a'hneiv bun ninh bieqc ziouv camv haic. Weic diuc mbuo gorngv naaiv weic zuqc Baulo benx da'yietv dauh ninh hiuv Tin-Hungh ginv ninh. Baulo benx haaix dauh? Ndaangc maengx Baulo benx Baulo, benx gong-zoh, benx douc Yesu nyei kuv fienx nyei mienh. Ninh benx dauh Faa^li^si Janx, benx fin-saeng, njaaux Loz-Ging Sou. Ninh hiuv deix camv haic. Ninh benx dauh mv guanh mienh, mv guanh mienh naaiv benx Faa^li^si. Tin-Hungh ginv ninh daaih. A'jang doqc deix waac naaic njiec nqaang, mv baac zinh ndaangc maengx Tin-Hungh ginv naaic yie dorh mbuo mingh mangc yietc mueic naaic, weic zuqc kungx gorngv hnangv taux deix hnyouv mv baac mv taux duqv ndongc wuov horpc zuqc mbuo doqc wuov longx. Nor mbuo mingh mangc wuov Gong-Zoh Sou da'juov zaang 13, 16 yiemc mbuo duqv buatc naaic, Aa^naa^ni^aa nor dau, Yie duqv haiz maaih zunh box taux wuov dauh mienh camv nyei gorngv ninh zoux waaic sic, ciouv sic, orqv sic bun sienx meih nyei mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Ninh gorngv mbuox Yesu, Aa^naa^ni^aa, ninh gorngv, aengx ninh ih zanc ninh daaih naaiv naaic ninh duqv jienv domh sai ong mbuo nyei hungh lingc daaih naaiv zorqv yietc zungv dongh ndaauh kaux meih heuc meih nyei mbuox wuov deix mienh daaih, duqv mingh zoux cunv zoux doqc. Naaiv se yie da'nqaang mv deix waac oix zuqc gorngv deix dien ninh gorn-baengx oc. Oix zuqc hiuv deix Aa^naa^ni^aa weic haaix diuc Yesu heuc ninh mingh tengx Baulo daux gaux. Naaiv se yiem Damascus. Baulo mingh Damascus ganh norm dorngx, Siria, mingh zorqv sienx Yesu mienh daaih Ye^lu^saa^lem zeix. Liuz aeqv, ninh mingh taux ndomh jauv hnangv Yesu ginv ninh, tiuv yienc ninh nyei maengc. Mv benx Faa^li^si aqv, hnyouv nzorng Yesu aqv, tiuv benx Yesu nyei mienh daaih, hnamv Yesu nyei jauv-louc. Aeqv, ninh bieqc taux Ndamaskus Zingh mi'aqv. Ninh ganh yiem wuov daux gaux m'zing yaac mbuov mi'aqv. Tin-Hungh, Ziouv Yesu heuc Aa^naa^naa^yaa. Aa^naa^naa^yaa se yiem Ndaa^matv^gaa Zingh nyei yietc dauh sai-gorx, hnamv Tin-Hungh, hnamv Yesu nyei jauv camv haic. Yesu cingx heuc ninh mingh tengx Baulo daux gaux. Liuz Aa^naa^naa cingx daaih gorngv mbuox Tin-Hungh gorngv, Mv dauh lov naaic yie haiz fienx camv nyei. Ninh ciouv doqc gorx yiem Ye^lu^saa^lem zoux cunv bun Yesu nyei mienh. Ninh daaih naaiv naaic mv zeiz la'guaih daaih. Ninh daaih naaiv zorqv dauh dauh sienx meih nyei mienh mingh zoux cunv zoux doqc. Yie benx dauh sienx nyei mienh, meih fungx yie mingh wuov, ninh zorqv loh. Hnangv nor gorngv oc. Mv baac mingh wuov nqanx hnangv nor gorngv, mv nqanx se dongh wuov Aa^naa^naa gorngv nyei waac. Yiem 15 yiemc gorngv mbuox Aa^naa^naa, Mi'aqv, mv dauh mienh yie ginv daaih nyei, yie ginv daaih zoux gong nyei mienh. Ninh oix ndaam-dorng, ninh oix nyiex yie nyei mbuox, ninh oix zunh yie nyei mbuox bun yietc zungv Janx caux ninh mbuo hungh diex yaac liemh zunh bun I^saa^laa^en nyei mienh caux jienv. Naaiv jangx jienv, Tin-Hungh ginv ninh, Ziouv Yesu ginv ninh benx jaa-dingh weic zunh kuv fienx, ziangh jienv nyei jaa-dingh. Aengx mingh wuov Gong-Zoh Sou oc. Gong-Zoh Sou 9, 13, 16, jangx mbuo doqc wuov, se benx hnyouv, benx siou jienv nyei gorn-baengx gorn-ndoqv gorngv Tin-Hungh duqv ginv Baulo daaih weic yietc nyungc jienv haic nyei gong. Mv zeiz nor mbuo yaac la'kuqv, Baulo ganh yaac la'kuqv, njiec nqaang mienh la'kuqv. Naaiv benx jienv nyei jauv, oix zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ginv mbuo. Mbuo Tin-Hungh ginv daaih naaic mbuo oix zuqc hiuv duqv longx. Yie jangx taux lorqc, maaih deix mienh gorngv, ganh dauh, ninh gorngv, aav, ninh ganh nyei fu'jueiv yungz duqv camv dauh nyei mv baac za'gorn daaih mv maaih yietc dauh hnamv ninh mbuo, mv maaih dauh tongx nimc ninh mbuo, mv maaih duqv nyanc naaiv. Mv baac dongh ninh hlorpv dongh wuov dauh, ih zanc caux hnangv ninh dorn la'gauv nor yungz ninh, uix ninh, mangc dauh nyanc mangc dauh hopv, mangc dauh ziux goux. M'dauh dorn hlorpv naaic ninh hiuv duqv longx, gorngv ninh nyei die naaic mv zeiz la'guaih nzaaux daaih, za'gengh maaih hnyouv korv-lienh hlorpv ninh daaih weic ninh. Wuov deix la'guaih yungz duqv daaih, yungz duqv daaih mv baac jienv nyei lorqc, mv baac ninh naaic ninh ginv daaih nyei aqv. Hnangv nor naaic ninh mbuo se daaih haih hnamv nor, ninh mbuo se ndongc naaic lamh longc bun ninh mbuo domh mienh, gauh maaih lamh longc jiex mbuo ganh yungz daaih fu'jueiv. Aeqv, mbuo oix zuqc hiuv duqv nyei gorngv Tin-Hungh lengc jeiv ginv mbuo daaih. Baulo yaac camv norm dorngx nyei, yie gorngv daaih yaac ndaauv. Yiutai Mienh se ginv daaih loz-hnoi, mv baac mbuo naaiv Janx, ninh beiv taux olipc ndiangx aqv. Ninh gorngv zien olipc nquaah ninh zungv pitv guangc mi'aqv. Meih mbuo jaa olipc nquaah, jaa ndiangx nyei ndiangx-nquaah ninh pitv daaih gapv jienv. Heuc mbuo zuqc longx hnamv. Aeqv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ginv mbuo naaic benx jienv nyei dorngx nor, ih hnoi mbuo cingx daaih aengx gorngv taux naaic oc. Baulo Tin-Hungh ginv daaih maaih mouz deic nyei, weic ndaam-dorng Tin-Hungh mbuox mingh zunh mbuox mienh. Mbuo ih hnoi se weic norm dorngx, weic Tin-Hungh nyei mouz deic oix bun Janx hiuv duqv Tin-Hungh dongh haaix dauh. Aeqv, ih hnoi weic Baulo zoux nyei jauv mbuo cingx daaih hiuv duqv Tin-Hungh dongh haaix dauh, weic zuqc Tin-Hungh ginv Baulo. Mbuo naaic benx ziangh jienv zorng-zengx. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo benx ziangh jienv zorng-zengx weic Tin-Hungh loz-hnoi ginv Baulo daaih benx zunh douc sai fai zunh Ziouv Yesu nyei mbuox, zunh kuv fienx bun mbuo hiuv. Haaix nor gorngv deix Baulo nyei jauv dongh ninh deix deng nyei ziangh hoc, aengx gorngv deix jiex daaih Tin-Hungh ginv ninh ziangh hoc. Ih zanc aengx da'nqaang mingh gorngv taux ninh dongh ninh buangh jienv kouv nyei jauv-louc oc. Yesu gorngv mbuox Aa^naa^naa, gorngv ninh ginv Baulo daaih weic zunh Tin-Hungh nyei kuv mengh. Aeqv, liuz nqa'haav nqanx 16 wuov nqanx wuov ninh aengx borqv jienv gorngv, Baulo naaic mv zeiz zunh kuv mengh Tin-Hungh mbuox njien-youh nyei hnangv. Baulo zunh Tin-Hungh nyei mbuox zuqc diev kouv nyei zunh, oix zuqc zoux duqv kouv nyei, mv zeiz la'guaih zoux hnangv, za'gengh oix zuqc kouv haic. Tin-Hungh oix bun ninh hiuv duqv nor. Yiem wuov 16 yiemc wuov ninh gorngv, Yie oix bun ninh hiuv duqv zieqv duqv gorngv ninh oix zuqc siouc kouv ndongc haaix weic yie nyei mbuox. Baulo ih zanc ninh cingx daaih gorngv ni, wuov deix aeqv, fiev daaih gorngv taux Baulo. Ih zanc Baulo fiev daaih gorngv taux ninh ganh. 10 yiemc naaic ninh gorngv, Hnangv naaic yie cingx zuqc diev ziex nyungc kouv naanc weic bun Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh duqv longx, bun ninh mbuo yaac fih hnangv nyei maaih qangx duqv zipv njoux en yiem Ziouv Yesu Giduc, yaac njiec nqaang oix duqv maaih njang-laangc yietc liuz. Hnangv nor naaiv Ti^mo^tai Sou da'nyeic, Ti^mo^tai da'nyeic 10 yiemc naaiv, yiem Gong-Zoh Sou da'juov zaang nqa'haav camv hnyangx camv hnyangx nyei oc. Dongh naaiv Baulo fiev Ti^mo^tai, da'nyeic Ti^mo^tai naaiv, Baulo zungv daaih zuqc siouc dongh wuov Yesu gorngv wuov deix naanc zingh, wuov deix kouv naanc camv haic aqv. Siouc kouv weic Tin-Hungh nyei mbuox camv nzunc aqv. Baulo yaac hiuv duqv nyei, weic zuqc Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Ninh zuqc ginv daaih, mv zeiz njien-youh nyei zueiz jienv kauv jienv zaux mienh ceng mbaix buoz-zaangv, ginv daaih kouv nyei, mienh mbaix buoz-zaangv nuqv taux hmien gorngv dorh ninh mingh zong ziex nyungc oc. Hnangv nor ninh sai-diev nyunc jienv mingh. Yie gorngv yietc i ziex nyungc dongh ninh diev kouv nyei jauv. Mv gaengh lauh, coqv-goiv benx Yesu nyei mienh daaih, zunh Ziouv Yesu nyei mengh, ndaam Ziouv Yesu nyei mbuox, zuqc mienh dangv jienv gaengh oix zong daic aqv, oix daix daic aqv. Hnangv nor zoux, Tin-Hungh ganh bun jauv sienx nyei mienh, ninh mbuo nyei njongc yiem jienv wuov zingh laatc, liuz ninh mbuo zorqv hlaang ndoh jienv ninh cie, ninh bungx ninh njiec ga'ndiev daaih biaux. Aengx jiex mingh, ninh diev kouv nyei jauv lueic zunh Ziouv Yesu nyei kuv mengh bun mienh muangx, weic hnamv haic mienh oix bun mienh duqv njoux zunh gorx. Ninh mbuo dorh ninh caux Sailatv mingh mborqv duqv kouv gorx aengx dapv jienv gu'nyuoz ninh heuc loz-hmuangx wuov kang. Mbuo loz-hnoi yie buatc jiex nyei kang naaiv, ninh mbuo zorqv janx-sa'laqv, janx-sa'laqv caux mbuo mienh mborqv jaax. Wuov zanc maiv limc, ninh mbuo zoux ndiangx daaih maaih deix nor dangh jaang lorqc, mv baac yie ziouc buatc hnangv nor. Mbuo buatc nyei oc, ninh mbuo ndiangx zorqv i kuaaiv ndiangx hoz nyei daaih zuei kuotv liuz wuov zaux hnangv. Zorqv zaux cunx jiex mingh aqv, nyuotv yaac maiv haih nyuotv, zueiz yaac maiv haih zueiz, sung yaac maiv haih sung, jiez sin yaac maiv haih jiez sin. Dorh daaih an jienv wuov kouv gorx zeiz. Baulo duqv siouc nyungc kouv naanc weic Ziouv Tin-Hungh nyei kuv mbuox. Aengx jiex mingh Baulo bieqc nzangv, ninh gorngv duqv siem zingh siem nyei lorqc. Yiem mungv yaac zuqc mienh zoux doqc, yiem nzoih jauv zuqc janx-zaqc luv, zuqc hnyouv sie, zuqc maiv houx zuqv, zuqc juangv, namx nyei ziangh hoc zuqc juangv, yuoqv nyei ziangh hoc zuqc nyutc pui. Ninh siouc ziex nyungc taux ndoqv haic. Bieqc nzangv zuqc nzangv mbaaix, zuqc wuom guaatv nzangv waaic camv nzunc nyei. Aengx nqa'haav maaih nzunc laaix zunh Ziouv Yesu nyei kuv mbuox, ninh mbuo mingh zong gau zorqv zong daic tor cuotv ga'nyiec ziqc mungv mingh. Mv baac nqa'haav sienx nyei mienh gapv zunv doic daaih Tin-Hungh aengx heuc ninh nangh daaih, aengx mborqv jienv zoux Ziouv nyei gong. Nqa'haav aengx bieqc loh yiem Lomaa, yie mv zuqc bun mbuo mangc. Lomaa Zingh cingx daaih zuqc daic mingh. Naaic se gorngv taux Baulo zuqc Tin-Hungh ginv daaih weic ndaam-dorng, weic zunh box Ziouv Yesu nyei kuv mengh mbuox Janx, caux mbuox zuangx mienh, caux mbuox ninh hungh diex, mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, zuqc siouc nyei kouv naanc. Liuz yiem Baulo daaih, weic Baulo ndaam-dorng Ziouv Yesu nyei kuv mengh mingh zunh mbuox mienh, yiem deix zunh box nyei jauv, yiem deix gong-bou, maaih mienh camv nyei dongh Tin-Hungh mbenc daaih oix njoux wuov deix yaac Tin-Hungh duqv njoux ninh mbuo. Ziouv Yesu, yie dor-ziec meih, jaaix nyei buoz-nziaamv weic yie liouh cuotv, jaaix nyei ziepc nzaangc jaax, zorc baengc nyei en liouh cuotv. Da'nyeic norm leiz-baaix faam mbuo aengx muangx naaiv fin-saeng gorngv buatc jienv naaiv mingh. Oc, mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh mbuo duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx se zeiz aqv. Ziouv Tin-Hungh ginv mbuo nor hnangv naaiv nor bun mbuo zipv Ziouv benx mbuo Njoux Ziouv. Se orqc, Ziouv laengz jienv waac gorngv, se gorngv mbuo maiv nyiemc ninh, ninh ziouc maiv nyiemc mbuo. Nor orqc gorngv, mbuo haiz Ziouv Tin-Hungh nyei qiex ih hnoi, Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo nor mbuo nyiemc Ziouv benx mbuo nyei Njoux Ziouv, Ziouv Tin-Hungh yaac nyiemc mbuo. Naaiv se benx Ziouv laengz nyei waac. Nor Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo daaih sienx Ziouv liuz ziouc baac fai? Se maiv zeiz. Orqc, Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo daaih weic zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo daaih nyei a'leiz orqc, mbuo nyei maengc tiuv mi'aqv. Mbuo duqv siang-ziangh maengc, mbuo duqv zoix yungz daaih. Hnangv naaiv orqc, mbuo zuqc hungx jienv wuov ndaangc mingh. Jiex daaih nyei loz-jauv mbuo zoux nyei mbuo mv zoux aqv. Orqc, mbuo zuqc bun Ziouv Tin-Hungh tiuv yienc mbuo nyei maengc, bun mbuo zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Naaiv orqc se zien haic nyei hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor, bun mbuo zuqc hungx jienv wuov ndaangc mingh. Mbuo yietc zungv hungx wuov ndaangc mingh, maiv dungx dingh mangc naaiv mangc wuov, oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Mbuo cingx haih hungx mingh wuov ndaangc, la'kuqv nzengc jiex daaih nyei sic, longc qaqv hungx jienv wuov ndaangc mingh, gaengh zaqc tiuv. taux duqv zingh nyei, dongh Tin-Hungh mbenc ziangx bun sienx ninh nyei mienh. Orqc, nor mienh muoz-doic aac, se zien haic nyei orqc, mbuo duqv zoux yungz daaih mbuo nyei maengc tiuv mi'aqv. Zinh ndaangc mbuo zoux nyei se mbuo maiv zoux aqv. Nor orqc, ih hnoi naaiv bun mbuo jangx jienv yiem naaiv fin-saeng gorngv 2 Ti^mo^tai Sou 2 zaang 10 gorngv taux Ziouv Tin-Hungh ginv mbuo daaih weic haaix diuc. Nor mbuo gengh nyei laengz zingh Baulo fin-saeng, ninh bieqc hnyouv orqc, gorngv se Ziouv Tin-Hungh ginv ninh se maiv zeiz hnangv mbuo ginv cuqv hungh heic nyei, mv baac Ziouv Yesu orqc daaih daaih weic ninh. Nor hnangv naaiv orqc, ninh ziouc hnangv haaix nor gorngv yiem naaiv 2 Ti^mo^tai Sou 2 zaang 10 gorngv, Hnangv naaic, yie weic Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh diev nyungc-nyungc, weic zuqc ninh mbuo kaux Giduc Yesu duqv njoux, yaac duqv yietc liuz nyei njang-laangc. Orqc, naaiv aqv, mbuo duqv siang-ziangh maengc, mbuo maiv yiem weic mbuo ganh aqv, mv baac mbuo yiem weic ganh dauh. Mbuo zuqc diev siev mbuo nyei maengc weic bun ganh dauh duqv hiuv Ziouv nyei njoux en, duqv hiuv gorngv Ziouv yaac ginv ninh mbuo, nor bun ninh mbuo yaac duqv njoux, yaac bun ninh mbuo yaac duqv zipv Ziouv nyei njang-laangc hnangv mbuo oix duqv zipv nor. Nor Ziouv Tin-Hungh yaac ginv mbuo daaih weic mbuo duqv mingh caux Ziouv yiem, mbuo duqv yiem wuov tin-dorngh fai yiem siang-baamh gen wuov orqc, siang-lungh ndiev wuov, mbuo ziouc duqv caux Ziouv gunv nor orqc. Mbuo haih duqv caux Ziouv gunv, maiv zeiz gorngv se mbuo nyiemc gorngv mbuo sienx Ziouv liuz mbuo ziouc duqv caux Ziouv gunv aqv. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo mengh nyei orqc. Ging-Sou gorngv orqc, gorngv se gorngv mbuo caux ninh daic, mbuo ziouc duqv caux ninh ziangh nyei a'leiz orqc. Mbuo siev mbuo nyei maengc maiv zoux ei weic mbuo, fongc horc mbuo nyei maengc bun Ziouv, mbuo ziouc duqv Ziouv nyei yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou aengx gorngv, se gorngv mbuo diev taux daauh, mbuo ziouc duqv caux ninh gunv nor. Se gorngv mbuo maiv diev nor, mbuo maiv dungx hnamv gorngv mbuo haih duqv caux Ziouv gunv. Ging-Sou yaac mbuox mbuo mengh nyei, haaix dauh diev duqv taux daauh, wuov dauh duqv njoux. Nor mbuo buatc ziex dauh mienh sienx gorx Ziouv, gan longx Ziouv ziex ziepc hnyangx, mv baac nqa'haav laai ninh mbuo maengc, ninh mbuo aengx guangc Ziouv mi'aqv. Nor orqc, hnangv naaiv orqc, tov mbuo bungx mbuo m'zing mangc jienv Ziouv hungx jienv wuov ndaangc mingh, zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Ziouv orqc. Dongh Tin-Hungh mbenc ziangx bun sienx ninh nyei mienh, oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv ga'naaiv, yaac guangc aav loh nyauv jienv nyei zuiz. Oix zuqc longc noic diev jienv Tin-Hungh jienv mingh taux. Orqc, nor mienh muoz-doic, se gorngv meih mbuo oix caux yie jiu tong gorngv waac orqc, maaih qangx nor heuc daaih naaiv 250 120 27 45 40 8. Longx jiex nyei ziangh hoc dongh meih mbuo heuc daaih nyei se njiec aanx 3 norm caux 4 norm wuov norm ziangh hoc orqc. Naaic nor yie yiem biauv fai maaih deix mienh muoz-doic heuc daaih nor, nziouv haaix nor yie mv gaengh jiez sin. Yiem naaiv naaic ninh mbuo jiez sin aanx nyei orqc, yiem norm guoqv aqv. Nor tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo dauh dauh da'nyeic norm leiz-baaix faam orqc, mbuo aengx daaih buangh jiex aengx muangx naaiv fin-saeng porv mengh bun mbuo orqc gorngv Ziouv ginv mbuo daaih maiv daan diev kouv weic zuqc nyei kuv fienx hnangv, aengx maaih haaix nyungc nor orqc, mbuo aengx buangh jiex oc. Yietc zungv torngv jauv ga'naaiv, yaac guangc aav loh nyauv jienv nyei zuiz. Oix zuqc longc noic diev jienv Tin-Hungh jienv mingh taux. Mbuo baaux oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv oc.